Representá Aruba unda ku mi bai, sí, pasobra ya, mi papiamento ta keda unda ku mi por mi ta papi'e. Nos diversidat ku nos tin komo Dutch Caribbean tambe ta algu ku bo ta ripar'é, bo ta sintié unda ku bai, nos sfeer, nos saus, kon nos ta bai om ku otro, ke men e parti Aruba semper lo tin, pero sí, si akaso mi gana, ta Miss Universe Netherlands, ta Hulanda lo mi representá. E casting tabata di 8 di december, dus awor aki nos tin net un luna ku nos ta den e trayekto aki, awor aki nos ta finalista ofisial. Anto ya, te ainda nos lo kiko nos a hasi? Ah, nos a hasi un photoshoot pa nos tin nos, ya, ku hende por vota. Esaki ta un aspekto ku tin hopi biaha den e Missnan ku por vota pa People's Choice Award. Nos a hasi tambe un branding anto social media workshop kaminda ku nan a siña nos pa tene kuenta ku diferente aspekto di ora bo ta profilá bo mes, kon bo ta profilá bo mes online, anto pa osea pa wor polish esaki. Tambe nos a risibí workshop di Andy Cruz ku ta un rubiano ku ta akinan na Hulanda. El a coach nos tambe riba e parti di kon bo ta sinti bo mes empoderá pa ta un Miss. Anto mi wak, na mi pensa, nos hasi diferente kos. Tin asina tiki tiki diferente ya workshop ku nos ta haña pa sigui polish nos i shape nos den e mihó vershon di nos mes. I men, sí, e ta un journey, e ta un trayekto ku mi ta, pa mi, na mi bisa esaki ta promé biaha mi ta partisipá den algu di Miss, dus mi no ta sa kiko pa spera, aparte di loke bo ta mira online, riba YouTube òf televishon, pero awor ku mi ta partisipando den dje, mi ta ripará kaba ku e ta kumpli ku tur mi ekspektativanan anto mas. Pasobra bo ta ègt siña, bo ta siña diferente, manera mi a bisa di e workshopnan aki tambe, pero e aspekto mental ku bo ta traha riba bo mes, dor ku bo ta asina bezig ku bo mes komo persona, tambe ta algu ku ta awor ku mi ta den dje, mi por sinti kiko e ta sinti realmente. Anto, esei lo mi sigui hasi tambe. I mi ta kere algu ku ta benefisiá nos komo e extra kategoria aki Dutch Caribbean ta ku nos tur ta damanan ku ta multilingual. E plataforma ta Miss Universo, Miss Universe ta eigenlijk multilingual, ta ingles, hopi biaha nan ta, ya, nan no ku ta un rekisito, pero hopi biaha ingles por sirbi bo hopi bon si bo sabi. Anto nos tur tin esei, ke men, ya, nos tur ta damanan studiá, nos ta damanan ku tambe mi ta ripará ku nos tur ta, nos tin un edat mas grandi, ku ta hasi ku bo ta, osea, bo ta bon pará den bo sapatonan, bo ta confident, bo sa kiko bo kier trese dilanti. E Dutch Caribbean ta enserá ku si bo ta nasí òf bo tin mayornan ku ta di Caribe, bo por partisipá, dus di e Caribe Hulandes bo por partisipá. Pues manera ami ta representando Aruba, mi segun mi tin un otro finalista ku tambe ta Aruba, algun ta di Kòrsou òf tin e meskla Kòrsou, anto tin uno ku ta representá Sint Maarten tambe. Dus ku tambe ta damanan ku a forma un bida kinan na Hulanda, algun ta tin temporada mas largu kinan ku otronan, otronan basta resien yegá tambe. Kier men nos ta ègt un mix, pero e ta inkreibel tòg pa sinti ku ora nos ta huntu e ta mane bo ta konosé otro kaba, dor ku nos ta bin di e mesun omgeving, bo no ta sinti mane bo ta ku hende straño. Anto e ta asina dushi pa na, vooral ora bo biba pafó di Aruba òf pafó di bo pais, ku bo ta relate ku otronan, nos ta kombersá di papiamentu mayoria biaha. Esei ta algu ku mi ta ègt, mi ta gusta, mi ta enkantá, pasobra kinan na Hulanda ainda mi netwerk ta hopi hopi chikitu. Anto atraves di e plataformanan aki tambe mi a siña konosé kaba algun otro damanan ku tin e mesun interesnan ku mi. Anto esei tambe mi ta kere ta e un di aspektonan importante di un kompetensia asina, no? Ku bo ta kompetiendo ku otro, pero bo ta siñando konosé otro hende tambe, no? Tur eseinan ta amplia bo netwerk. Anto e ta great so, e ta un sisterhood ku por forma di un trayekto asina.